Da, šabrakandi. Ajde odmah nacrtaj mi ovu liniju. Šta si sanjao, mili brate, šta si sanjao ti? Sanjao sam, a jebem ga ja, pa svaki put me zajebavaš. Je problem nacrtati ovu liniju ovdje? Kad god ovaj crtan ide, ti stalno mene zajebavaš. Valjda te moram moliti da nacrtaš. De išta sam nacrtaj. Čovječe, nacrtao mi ribe straha. Sad ja trebam to da fatam i da ja frndeknem nečim, da ih lapim, ali neće. Opa! Neće to tako ići. Morat ćeš da nacrtam i paliju kako da ja. Tako, palijom da zamahnem, čovječe, sad da je frndeknem, sad ću vidjeti. Opa! Opa! Ode ja dole, to je sad još gori problem, pa gdje sad? Ne može ovako ići. Ne mogu ja ni i roniti dole, nemam ja to rukama čime ufet, pa nisam budala. Ti stvarno mene voliš tako pravi budala. Tako, emo biti ljudi, peraje, sad imam i malo veroglje. Sad ćeš vidjeti. Putuje moja ran, putujem i ja, oba nas je zanijela, a šik žena ta neće ovo ništa, evo šta sam, cipele, šta je stvarno, jel crtan i postoji za ovu tvoju zajebanciju. Na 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 na. Eno ga opet, jel opet? To si neke seljačke fore da mi otkrivaš rupe. Na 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 ni na ni na ni. Čovječe, vid grbe, je ovo ukopo neko kamilu ovdje. Na ovo se možeš sjesti. Ha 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 ha. Opa. Evo opet vode, da im sad napravio, nemoj onu paliju da frndeknem. Gdje me ono, šta? Kako zove ono da fatam ribe? Tako, stari moj, sad ću i kad na goljenci rametem. Ovo, evo ga, sad ćeš ti vid kad ja ovu frndeknem, pravo ribolovo neto zapelo, gdje sad nacrtaj? Sad mi crtaj mi sad, pomaži!